Ekdom belai khe kosto. Phol rok khe chai mano bla? Phol bo chai chaya ta. Bini omo khe sir miya report mankha, CT scan ni. Kai report o mani kai bini bubuksa o kisa blockage wngjak ta. O khimani latrine ni abo kai to liver o kisa cyst tongo. Amtwi hai ta abo tabuk treatment khainani hwnkhe Monoranjan ni oro teisa miya twlangmani borok sao operation sara omo treatment wngya hinwi. Chini takhuk okra Sukumar Debbarma, bo koyekdin swkang hospital o bo admission wngkha. Hwnkhe tabuk test rok khai result rok phaikha, hwnkhe bini bubuksa o kisa chikonsa khai spot manjakha, hwnkhe tabuk omo operation khai thik wngnai. Romani tini o dipor jora o Bhagwan Chaudhary ADC village o phaiwi bini nukhungo hai chini chairman soho, chini block president soho, chini tei active adong rok, adong song tei joto active adong rok milai bini o nukhungo kisa chuba phaimani. Tei treatment ni bagwi khorcho pati rok ba bithi bwrwi phainani rok naikolna bagwi bono financial help khai phaimani.